Mae gan Gymru gynlluniau uchelgeisiol ar flaen y gad o ran technoleg werdd. Mae turbinau gwynt a chyfleusterau eraill, fel yr orsaf bŵer biomas hon ger Potalbot, yn rhan o'r cynlluniau hynny. Ond mae adroddiad newydd yn dweud na all yr economi werdd dyfu yma heb ymyrraeth uniongyrchol gan Lywodraeth Cymru. Yn yr un modd y mae'r orsaf bŵer hon yn defnyddio coedwigoedd cynaliadwy i droi pren yn ynni, gwelodd ymchwiliad y Pwyllgor Menter y Dysgu fod angen cyfarwyddyd a buddsoddiad i fod yn danwydd ar gyfer diwydiannau cynaliadwy, gan droi sector ymylol o economi Gymru yn un mawr. Fodd bynnag, mae yna feini tramgwydd. The problem is, firstly, we have a different starting point from other regions. We are more energy intense and more carbon intense than virtually any other part of the UK. So we have further to go in terms of our industry, and obviously the way we do business as people, the way we travel to work, travel to school, is more car dependent than other parts of the UK, and thus we have bigger problems socially as well as economically in moving towards this low carbon economy in society. You cannot continue supporting, for example, large carbon intensive manufacturers without encouraging, forcing them through your actions to become lower carbon. So that involves costs. You cannot move towards a low carbon economy without encouraging and forcing people out of their cars, for example in city centres. Until we wrestle with that in Wales, we won't move any faster than any other part of the UK, and that means we'll continue to lag behind. Eco2 yw'r cwmni sydd y tu ôl i'r orsaf bŵer biomas hwn, sy'n llosgi pren i gynhyrchu trydan ac yn defnyddio naillai ffynonellau cynaliadwy lle caiff coed ei hailblannu, neu bren sydd o ddim defnydd yn y farchnad fasnachol. Ers iddo ddechrau cynhyrchu trydan yn 2008, mae'r orsaf yn cynhyrchu 20 megawatt o drydan ar gyfer y grid cenedlaethol, neu digon i bweru tua 30,000 o gartrefi. Mwyn cynnal ei statws gwyrdd, rhaid i'r orsaf gyrraedd targedau llym o ran allyriadau. Hello, my name's Darren Williams and I'm Commercial Director of Eco2. Eco2 is a dedicated renewable energy development business. We employ 25 people and we're based in Cardiff. Well, first of all, from an advantage point of view, Wales does have a very positive renewable strategy, and the Welsh Assembly Government has set very bold targets for the deployment of renewables. The key disadvantage is a disadvantage from a UK point of view, I guess, which is that the planning system is incredibly uncertain, and that uncertainty unfortunately wastes a lot of money, and it does make some developers more reluctant to actually try and put projects in Wales. Mae'r cwmni hefyd yn ymchwilio i dechnoleg adnewyddadwy o'r môr, ac mae'n sicr bod dyfodol disglair a gwyrdd i Gymru os bydd yr ymgylchedd ar gyfer datblygu yn gwella, rhywbeth sydd yn cael ei adlewyrchu yn yr adroddiad y Pwyllgor Menter a Dysgu y Cynulliad. Wel, mi ddaru ni ddarganfod bod yna botensial aruthrol gymellad yma datblygu cyflogaeth yn y maes yma, sef yr economi werdd, ond wrth gwrs bod angen i ni fuddsoddi ymhellach i sicrhau bod y sgiliau angenrheidiol gan y gweithlu ar gyfer yr economi. Cymerwch chi er enghraifft peirianneg morol, mae yna potensial aruthrol yn hynny, ond efallai mi gymryd o flynyddoedd i ni sicrhau bod y sgiliau angenrheidiol gyda ni i wynebu'r her yn y maes hwnnw, ond mae'r potensial, fel dwi'n dweud, yn aruthrol. Hefyd mae angen i Llywodraeth Cymru sicrhau bod nhw'n medru bywiogi a creu galw yn y farchnad am y math yma o swyddi. Ac mae hynny yn golygu wrth gwrs bod gyda ni arweinyddiaeth gwleidyddol wedi ffocysu ar yr economi werdd, fel bod ni yn medru manteisio i'r eitha ar y potensial, gwir potensial yr economi werdd. Gallwch ddarllen yr adroddiad llawn ar greu swyddi yn yr economi werdd ar ein gwefan.